Kuv los tsev na, twb yog kuv tus qam puj no muaj tau me nyuam kuv thiaj los tsev na. Los peb plaub hnub kuv mam rov qab. Ntshe yuav yog ntev tsawv kom plaub hnub na. Kuv los txog vaj txog tsev, kuv twb los nyob tau peb hnub na. Kuv lub tsev ces zoo li no xwb na. Tsis paub tias nej tej tsev zoo cas tab sis peb tej tsev ces zoo li nej pom no xwb no, nyob hauv tsev ces yeej tawm yeej pom tshab plaws sab nraud na. Tej tsev los dig zoo li no xwb. Txom nyem ua lub neej pob zog rau no xwb na. Nyob, muab nyob vaj tse kaub hlab no xwb, tej tsev tej hlau no haj tseem yog lawv muab xwb, lawv muab coj los rau yus ua xwb na. Lawv ua tsev zoo ces lawv muab lawv ua thiaj tau. Kuv niam tais lawv lub no ne, lawv kuj txom txom nyem ib yam yus thiab. Lub tsev tawm sab nram no los twb khaub hlab tas twb tsis muaj dab tsi vov na. Nej twb nyob rau sab teb chaws Amelikas, nej yuav tsum rau siab ntso xub kom yeej cov nom tswv tim nej kom lawv txhob xa nej rov qab los xwb mas. Nej los rau sab teb chaws no ces txom txom nyem na. Hais rau nej cov kwv tij Hmoob Amelikas na, yog nej tau pom kuv daim clip video no, nej ua siab ntev saib kom kawg nej thiaj yuav pom tias peb nyob teb chaws Nplog nws txom nyem li cas, thiab peb nyob teb chaws Nplog no peb ua lub neej zoo li cas na. Niaj hnub mus pob zog rau ub rau no, niaj hnub mus nrhiav zog ua rau ub rau no, ib hnub tau me me ces lam yug poj niam me nyuam zoo li no xwb na. Kuv hnov tias cov nom tswv teb chaws loj yam teb chaws Amelikas yom, kuv hnov lawv tawm hauv YouTube tias lawv yuav xa peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas rov qab los yom. Mas kuv kuj nrog nej nyuaj siab kawg thiab, vim rau qhov nej twb pais tau qhov tau zoo ne, ces yog rov qab los ces nej rov qab los nrog peb nyob lub neej txom nyem zoo no, mas txom nyem heev na. Ua lub neej zoo no xwb mas tsis paub ua neej li. Nrhiav hnub noj hnub, nrhiav hmo noj hmo, tej zaum twb tsis koob yus kiag na. Me nyuam ces nyob txom nyem ntsuav xwb na. Kuv los tsev na, twb yog kuv tus qam puj no muaj tau me nyuam kuv thiaj los tsev na. Los peb plaub hnub kuv mam rov qab. Ntshe yuav yog ntev tsawv kom plaub hnub na. Kuv los txog vaj txog tsev, kuv twb los nyob tau peb hnub na. Kuv lub tsev ces zoo li no xwb na. Tsis paub tias nej tej tsev zoo cas tab sis peb tej tsev ces zoo li nej pom no xwb no, nyob hauv tsev ces yeej tawm yeej pom tshab plaws sab nraud na. Tej tsev los dig zoo li no xwb. Txom nyem ua lub neej pob zog rau no xwb na. Nyob, muab nyob vaj tse kaub hlab no xwb, tej tsev tej hlau no haj tseem yog lawv muab xwb, lawv muab coj los rau yus ua xwb na. Lawv ua tsev zoo ces lawv muab lawv ua thiaj tau. Kuv niam tais lawv lub no ne, lawv kuj txom txom nyem ib yam yus thiab. Lub tsev tawm sab nram no los twb khaub hlab tas twb tsis muaj dab tsi vov na. Nej twb nyob rau sab teb chaws Amelikas, nej yuav tsum rau siab ntso xub kom yeej cov nom tswv tim nej kom lawv txhob xa nej rov qab los xwb mas. Nej los rau sab teb chaws no ces txom txom nyem na. Hais rau nej cov kwv tij Hmoob Amelikas na, yog nej tau pom kuv daim clip video no, nej ua siab ntev saib kom kawg nej thiaj yuav pom tias peb nyob teb chaws Nplog nws txom nyem li cas, thiab peb nyob teb chaws Nplog no peb ua lub neej zoo li cas na. Niaj hnub mus pob zog rau ub rau no, niaj hnub mus nrhiav zog ua rau ub rau no, ib hnub tau me me ces lam yug poj niam me nyuam zoo li no xwb na. Kuv hnov tias cov nom tswv teb chaws loj yam teb chaws Amelikas yom, kuv hnov lawv tawm hauv YouTube tias lawv yuav xa peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas rov qab los yom. Mas kuv kuj nrog nej nyuaj siab kawg thiab, vim rau qhov nej twb pais tau qhov tau zoo ne, ces yog rov qab los ces nej rov qab los nrog peb nyob lub neej txom nyem zoo no, mas txom nyem heev na. Ua lub neej zoo no xwb mas Tsis paub ua neej li, nrhiav hnub noj hnub, nrhiav hmo noj hmo, tej zaum twb tsis koob yus kiag na. Me nyuam ces nyob txom nyem ntsuav xwb na.